Selamünaleyküm arkadaşlar. Gelincik çiçeklerini gördüm. Dayanamadım ve gelincik çiçeği yapraklarını topluyorum. Evet, görüyorsunuz. Bunları taze olanını tercih ederseniz daha güzel, hoş, taze bir şerbet elde etmiş olursunuz. Bunun tarifini birebir bu videodan sonra YouTube'da paylaşacağım arkadaşlar. Ve herkes yapsın, tam mevsimi. Osmanlı döneminde padişahların özel içeceğiymiş bu. Bazı hastalıklar için şifalı olduğu da söyleniliyor. Öksürüğün birebir ilacı. Astım, bronşit olan hastalarımız bunu kullanmasını tavsiye ederim. Sabahları aç karnına bir çay bardağı içmesi yeterli. Bir de akşam gece yatarken bir çay bardağı içmesi yeterlidir. Kesinlikle öksürüğü geçiriyor. Kendi çocuklarımda kullandım. Kullanmadık öksürük şurubu kalmadı. Bundan verdim. İkinci bardakta çocuk rahat bir uyku uyudu. Sabah akşam aç karnına içilmesini tavsiye ediyorum. Akşam yatarken zaten karnımız acıkıyor. 12'ye kadar yatmayan biri için yani. Gecede bir şey yemediğinize göre aç sayılırsınız yani. Evet, mümkün olduğu kadar tazelerini toplamaya çalışıyorum. Oldukça çok çiçek var. İçinin şu tüylerini de dökmeye özen gösterirseniz evde ortalığı batırmaz. Doğal bir öksürük için vitamin. Gerçek söylüyorum. Öksürüğe birebir. Özellikle sigara içenlerin öksürüğünü bile kesiyor. Çok da güzel içimli, hoş kokulu. Bunu yaparken tarifini de sizlere vereceğim arkadaşlar. Şimdi uzaktan göstermeyle, anlatmayla belki algılayamayabilirsiniz. Buradan gidince akşam evde bunları yapacağım. Tazelerini aradığımdan bayağı da topladık ama biraz daha alalım da kavanozumuzu doldursun. Yani insanın vücuduna güç bile veriyor. Oradan söyleyeyim. Cenab-ı Allah bunları bize boşuna yaratmamış. Bir faydası var ki kullarına faydalansınlar diye yaratmış. Evet, içinden arı çıktı. Az daha korktum. Toplarken dikkat ediniz, arı sokmasın ama. Evet, şu kadar oldu. Yani poşetimiz bu kadar topladı.
Biraz daha toplayalım, poşet dolsun. En azından para vermiyoruz. Sadece bir toplama emeği. Bedava şifa. Astım bronşit olan hastalarımıza Allah şifalar versin. Ve bu çiçeği devamlı kullansın. Bol bol yazdan yapsın. Kavanozda, buzdolabının bir köşesinde saklasın. Zamanı geldiğinde bir tane toplasın. O kadar rahatlık olacak ki öksürükten. Arkadaşlar ben toplayacağımı topladım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beğenip paylaşmayı unutmayınız. Abone olmayı da tabii ki. Saygılar.